Omukoro gwo kurundana sente zo kumarire kanisa ya St James Church of Uganda Katungu Bushenyi gwikirwa mjenyi mukuru omushuza ranganwa Fene Mwesugwa osimire Bishop wa Western Kore Diocese Johnson Twino Mujuni abo kwinegeze ntunguko mu diocese. Nore umuntu na hereze sente nayubishyira mukama umukashishira koreki ozakorore nayongera kutunga kandi icyo nacyo kiri biblical. Ngaro abantu abarukugabise mikono ibiri bakayongera kutunga why nabayabeba kandi ruhanga amusharura nkoko kubiba kuri Bishop etwatene ntungo gachikozere atarikwenda kusima no jango naboro umuneboro atasima ngo naboro wamuhereza Bishop entungu go chikozere arikwenda kusima naje kusima tarasime nabwo ntumweko kandi umujoro abantu banungwigana tukusima omwe bonka Bishop yorbo kozere omuhoreje barundine miliyoni maganana twine over 200 million is collecting kandi zimwe ziriyo mu cash zimwe ziriyo nizije nyonye torire district ya Bushenyi abantu bombekera amakanisa abantu bayombekera aba reverends ebintu okwenyuma birije munonga kandi ecyo kikozirwe waheza kuburira enjiri y'abantu kumanya kugaruza mukama ndio muhagizi wentunguka so okwirukangerere kanseji mahirende kandi rwaha kandi njya kubongera ni sente njya kubongera miliyoni 2. Umuhabuzi wa president ahabwa abantu n'ebyamakuru Mere Karoro Kurut asimira abikiriza baburijo abo kwemereza hekanisa kandi ashomera ubutumwa bwa president bwa miliyoni 50. Pankama Lord Bishop in a special way nsima abagurusi nsima abakiguru nsima abantu ababurijo burusanda kureti ihurumwe ondisho kareta muhogo ondisho karete chozi bakombeka hazana bakira kutweba mbatero mungaro akabatera umuganda wa miliyoni 50 kugira ngo bijakura kuko abasinduka so onashize ngaro nzoza president ezo Umushubuzi Fene Mwesugwa ahireye umuganda gwa miliyoni 20 gasha kwa Abraham Muganzi.